Kardom, lasi kadokave atum sitame isi kematha atum do tahai, mane angsong ke kopisi dopo pu hedi, mane angsong, sining angsong damlote dak, mane lason do, jat do, sining dopo, mane dam dam me ho ma heaven ajat sitame thanbom didi, dak sitame kaprek kaprek na do. Ajat atum mane dak ka belief dam do le he, chethan damlote bonsitame dak ka belief sitame kaprek kaprek sitame monit atum do. Lasi laso athak sitame itum dak pirthe mena apar damra damra dam damret kopilo itum theklongpo, lasi Big Bang kangbop damcheng adim konatsi kedo ma pu sitame itum non dak mane pirthe pen ko-ansi akhelo damte kopisi, ko-ansi itum non angkang kethe ma, lahai an sitame itum kaike sitame matha sitame dodo. Lasi laso apot matha do pusi di non abangke mane isi pa clear dam lalo, mane ko-ansi helo dolo, lasi non itum dak laso pen lam nang mane dak isi scientist atum kosonsi laso apot ke mane alangtum ke bor-i men non kelong mam sitame. Lasi nangtum sitame chinipo di, James Webb Space Telescope sitame nangtum sitame chinipo, lake 2021 si ke launch lo. The James Webb Telescope sitame ladak isi design lake 13.5 billion years, mane aphi an sitame ladak lang nang un si pulo, lasi isi main ke lalo kopi pusi itum chini ma ta Big Bang Theory lapen pipi ma sitame, athe mane ke dak itum non chini ma ke the James Webb Telescope. The James Webb Telescope pen sitame non dak sitame paklanglo, the James Webb Telescope lake isi mane the James Webb Telescope kabonai lake 2021 si ke launch mo di, laso sitame itum mane koson ma pu sitame chinidetlo, mane aphi kechelang. Itum kosonsi aphi chelang langlo, mane kedamtang alam hedi, mane itum chelang me ma heno ma pu sitame, lasi non abang isi chelang me pusi dak approve sitame longlo, the James Webb Telescope sitame approve kelong lake lalo. Mane ko-an James Webb Telescope pen ko-an angsong kelang sitame dak stars, galaxy lahai kelong kali si mane first Big Bang det pen kangbop. Hala dak mane la nebula tong lahai star formations lahai along ansi kelong lang, lasi laso apot abang kelong abang lalo, mane ke isi Big Bang det pen, after Big Bang pusi toklo, after Big Bang det pen keform lahai gas particles lahai pensi keform lahai arni lahai keform chengcheng pusi itum theklong, athe mane 13.5 billion light years an, mane aphi chiru piklo, jongsi itum angsong pen itum James Webb Telescope pen itum pirthe chelang pulote dak pirthe along ke itum dak kelong abang ke mane monit ta theklonglelo, hadak pen theklong abang ke, hadak pen theklong abang ke mane kosonlo, itum dinosaur tahai, ma dinosaur ta aveng ko monit atum mane dak life kecheform cheng hedi, laso sitame dak James Webb Telescope pen sitame angsong pen nanglangte dak kaprek pirthe pen langte dak itum along chelang sitame dak theklongji. Lasi lason thaksi mane isi apas chelang me si pulo, lasi example lalo mane sun. Arni lo hedi. Arni lapen dak itum pirthe along a light mane atur nangkele direct nangle phitphe. Laso atur nangkele lake 8 minute 20 second an nangkok. Athe itum non dak pen theklongpo arni nangchonlo pu hedi. Laso arni nangchon itum dak theklong ke mane past ke theklong, mane kedamtang si itum theklonglo. Athe mane dak ke arni nangchon-etlo. Bonsitame itum dak arni atur nangkele der 8 minute 20 second an nangkok ajoine si itum dak arni along abang ke mane itum past ke theklonglo, mane hadak ke arni nangchon-etlo, bonsitame itum non dak theklong abang ke mane 8 minute aphi si itum theklonglo. Lason thaksi itum ko-an ma khelo kelang hedi, la-an mane past mate aphi chetheklongji. Lasi non dak James Webb Telescope, Hubble Telescope sitame kaprek kaprek telescope sitame do-olo, bonsitame the James Webb Telescope, Space Telescope pen la Hubble Telescope abang ke mane famous nai lo didi, bonsitame lahai atum si ke proof lo, ko-an dak alangtum mane kelang pen sitame dak proof sitame long-olo, dak internet along sitame do-olo. Lasi nangtum an sitame non dak screen along theklongpo, lasi isi ne lang nang un-an ima pu itum non dak chini ma alam lalo, lasi non itum a video le pangcheng lang, lang nang mane pirthe pen itum apar kedamte kopisi do ma lapen koson son ma universe, galaxy, black hole ajat pu sitame itum non dak theklong lapong tonsi. Lasi kelang sitame pajut thornon, mo la-an te itum iphu kaike sitame khulappo.